RCC adolong kimi nang kimpi vek thap usi rat kachuningri. BT Langso ME School Patu Aklamalong Football Tournament Angdung Kiti ke Patu. Sinod like TLP School along Thanbang amay thang asay Chiklen Plepu alam ahok kalipu lamplar kachipi. Amar Jiwan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long ponikji. Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mati home delivery our sai setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Nili kuan lo ni doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cujian culu celang jan celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbihian ili musu tum ansusi Amar Jiwan adawai ke paklang dun pen kiwan ke tek pen ke cini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu Amar Jiwan adawai kichusi nili non kimelo gastric kesu pen inang ningkan dolo sita government adawai kabuson si golaghat pen pakapre pharmacy pen ke ban choping lo ador kesu adawai choping lo bonda thangna dang thek long le bonda Amar Jiwan ku abangso ayurvedic adawai kichu pen Pai ciklo jonian bang nili cutang lo, labangso kecu pen nili ang tek cilong si, non nili kecu da cu muncor lo, nili ning kikru, ketok wai kisu, lapen ke pokso pokang la ketuk kebianta, non nipon bomosan si nili cetelong lo. Plardak pen kacini jiapan troxy phaiwe, hini trop pho phaiwe, troxy nerkapalong humri ignon. Kardong. Karbiang Long Life ada babirta long pen nili sami nirigan sepi pinibirtang ton pen ajuponita. Nilib MEC constituency ke parlo G Langso pen inglong hawar long kido arat natomari mayarong oklangchar abar dekung lokhiram long paralo hangcherok lapen khanari rengmaro ankacheleng thor adowar long parahara ki kapji aphan number lang wailong prabjin pen delong kimi nang kimpi vek thapusi rongara ratu Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MEC Bobby Trorong pila pen bokajan LEC MLA Dr. Numal Numin atuma phan kachulingwi padumpo. India det pi Delhi longta BJP Dispur Guwahati longta BJP lapen dak Karbiang Long lapen nijang Karbiang Long district longta BJP mate parivartan asorkar si non ingtang kring pen det pi hawar longri longpat chari chalon ponbom mate BJP arwa chari asong atumsi khibom lang. Lapusona pora hud nilip ahawara long ta kaching thora tomon pinangan adim lepon bom tanglo. Non road atum kacheling atowar siloni jan pen koilamati chokihola BBDC road ikting atowar road atum cheleng pon bomlo. Lapen lapui hin inglong anat phi phuarni pen mate pharokri sirkebra nerkep aningkan pen kachupoche arat pinangan arat atum kidukisu holo. Mate mobile network ave pen pining suri hinira ingkorake thom aningkan pen ke sarihuti borpung taraji Pui hinanatu pangcherop khanari lapen upper dekrong lok anta phone ka chingi ke joy kg apha Jio network tower somsi piponlo lapen penangan adim ketang tilang adim ansatame rihinga me lapen along pen ke RCC adilong kimi kikim pisitame paledamlo lapen non ke pale vek nang jia dim sitame penang andolang so alang roy ke lapu mayrong attack kan sila bang so alang roy nang dilo lapen jilang so pen Mayrong, Oklangchar, Langprut Home, Khanari, Pangcherop, Richangari, Lakado itu labang suatu warsi cileng bom rata kumse. Lapen lapukido Mayrong pencenglok, Khanari pencenglok, Pangcherop, Apardegrum pencenglok ke, alang tum ladak inglong hawar ki kabuci, ki kodi nang kai pensi alang tum dulu. Ningkan kedamtang ningkan paru krisir kebra, kep aningkan alom pen aprang lo alang tum kido bangse. Lapen hadak ahem arit kitil tangsi hadak dulu. Lapen hadak kido arat tum dupik lapen hadak ke nona man itum lak hadang potang de rong ingkoi barong pora troksi lapuson hadak do. Lapen hadak ke karbiatum det lapukali reng mak hai tum hadak do. Kasihara tum kiduk kisung habang ke jaksemera bang ke la nambora lang roy long
delong ka vipen alang tum sum pikangjang Kidam tang Karbiang Long Autonomous Council MAC kilika hot nilib MAC pabitro rong pia phan vote kerek pia hot mai ti munga rong along rada mai pi kedo pona hot MLA Dr Numal Mumin kache chakpon ki non pu thot pabitro rong pia phan vote pira pa hai vek noi hai det lo polotang te inglong ke dora datum akisung pen nang pa jok vek po mate nang litum ka chelenga to warji lang so pen phangcherop la pen number alang royalong RCC adilong kimi nang kimpi po la pen mobile network nang pipon po pusi rada tuma phan thanlo Sila so lam chaga tengpen nang papling pivek popusi inglong kedo kadomari mayarong oklangchar langprothom upper dekrung thangchirop khanari rengmarong pen kiching lokaddo kawe rong inkorania kep soseatum ning theklong pen Karbiang Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang nilib MAC pobitro rongpi MLA Dr Numal Mumin atuma phan tuning ripon padu thekini tumaki do kisung lason hello pinang atum non barla apor piniage April chiklo kijut lom nang letang lo non ke me ciklo plotang te ke damtang ko lamadi long sonarbi kijang sa herai ke klo asuta pinangan langsung number ta mel lang nang thelo langsung lang the por hot ke kiso la dim chiwan momna do tani tumala bangke media hang ade si ni non por ho bangke media tum khan ke hang inang ko bangke lang thia porang letang do tuning ke damtang ta mel langsung lang the ke phan pena jok loge chari toma phan anta akisung do lapen na parta me muni tum ke kaching honnai ke ili methang asomar muni rakhe labangso sorkar labagi paribarton sorkar laposin tum ning chi thepik atheke doctor la normal moment nituma sar satame alang di pulo nituma rong wang lo alang di ke wang pen nituma chi chak pa miro labangso to war nitum ni nang pivek ji lapen ke delong ni nang RCC a breast mani nang pivek ki posin chi chak lo lapen ke nitum a hem ka humri dam husame alang ni nang chi chakon pa milo laposin no pol bang ke nitum long vek posin tum chi thelo atheke labangso delong bang ke sengson tanglo puan da nitum ajulong tanglo lasile bangso delong ke sengson tang bang ke non immediately non pining kanang bo malabang so delong bangke nang kim vek na ya the bangke la rong so tum lokachari pen chenglok ki sukun eke che pon labang so adelong ka vi pen posini tum duk pik hangyang lo Poilamati pen Samson ingti Karbiang Long live Kidam tang aruni pai troxer ni bichi langso ME school pathu aplamalong football tournament angdung ki team sen pen ke pachun pon bangso long alhi sarpo man pen Karbiang Long Autonomous Council EM riktising hi kachitong du Kidam tang cheklo Johnny John Thoma prang bithi langso yuda hin pen che patir piponsi prize money football tournament chingponlo laso phi kidam tang aruni pai troxer ni bithi langso ME school pathu aplamalong ki jut simate final match along Ovechingri FC lapen Jormonteron FC hin pensi prize money football tournament ki jut simate final match along ke pathu pon ke pathu una hut hin aterana tum tame ke pathu ke thek sera jo apor jut eta phi anta ke hai kerem patini pon long le det lo la so phi ke hai kerem ke patini vek ja phan pura tie breaker tour pon si Ovechingri FC hin pensi labangso angdung kiti football match che pa hai pon lo Jormonteron FC sia phangsi alang litung phanta pini mesen pen pini dak ke pathu paklang patini hin pen alang litung phanta churui dasili tum Karbiang Long angkang sitamelo ilitum denarong ahawar sitamelo football ke pathu ke non het pendagali aprang mane cethango lasi non owi kimi etum an sose pache thanthi pulute ilitum dak Jormon FC buno non owi kimi etum aklep pharatum phan jongsi ilitum dak mukhial pen danglok Arling sarpan dan jongsi martum han jongsi tum coaching pi ponlo pulote ke mesen an sonsi ang thek longji jongsi Jormon FC tum jongsi aning da coaching ki BGF han mara kleman phara pha a football ke nam ji la pen jersey ke nam ji nili hin pen nangli tum pha pidom to busi lamchang chi pile bangso hut local MAC mate EM retailing hi in charge Tourism Water Resources Department hin pensi aluhi sarpoman pen kachitong dun anparta Tourism Board Chairman Thorom Singh Kro pen kedanglok pen nangan bithi langso ke thekiding atum chetong dun si labangso bithi langso ME school pathu aklamalong football angdung kiti ingsamjin pensi pachun ponlo News report Bikram Teron Karbiang Long live
Lakhang ko na drop Duarbaguri constituency ka pardo habe rong par arong sinot like take LP school along teachers mate thanbang ami thanga sai chiklem clip olam the social media long klang ro ko tha pu thot habe rong par adatu lam klar ka chepa klang pon thu ahok kedam tang aruni phai ki thomani sinot like the LP school along teacher mate thanbang amina sai chiklem clip pu alam the habe rong par arong adatu social media mate birta achatai long peklang roklo Bonsitami ahok peralam ke sinod lekhe LP school along thanbang lake nikre pho pharmacy ke Singapore ke en lapen alam the application alo sitami gpt kang lopusi non aphi birta longpon sitami ni litum ahok pet abirta chini pami me dera jok teacher mate thanbang amina sai chiklem klepu alam the birta achatai long piklang roklo lasila bang solam the lake ahok kali pusi habirong phar arong aradatum pen puthot lam klar nang cepaklang pon thulo pusi lamthe cepaklang pon kado nili nili tum angno nilang plara kipi lo nasi ani si aku nili chini dendal lo mane officially lam ke amat sada bang widet ke thang khobor da vi masin nili yam sar khana chuni ri lo hai nasi la so school ke misanya phan abor ipitha puchuni ri lo Lapen habirong par LP school along SMC President Rajan Ingti sitami ahok pet alam the radaphan pachini pontu. Lapen puthot habirong par LP school aphan Karbianglo Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan kachuning ripon pado. Labangso school ke RG ding ploi pen school ahem kim ponlo bon sitami non ke school ahem chilang no daksi school repairing school boundary wall kijona lang nang piasonte misenji posi pherangke ke pha mayalong chuning ripon. School kan hapcek mate ka bang widet alam bang lo je luthan bang abang alang li pisoken mate ajutang doko ka joini department pen nikrepho aparman suti ke johang do asi bla bangso suti ke johang ateng ben pini tarik trokan bangge mate ni phai trokan bangge alang li ki jut lo lasi mu hoptang bong pen si school khan pa mi pu mate amastor bang pu pusinili phandanang chichak lo News Report, Karbianglong Live. Northeast Frontier Railways Chief Public Relation Officer Mate PRO Sabyasachi Dea Hin Pen Kithan ke Pachini Ponatenke Ningkan Surihini Ra Krip Lina Pen Surihini Ra Inkora ke Tom Aninkan Bong NF Railway ke Parupon Road kilometers Parupre Trogra Troke Raisi Ajakiding on Railway Tracks Electrification Asam Patang Pon Etlo Northeast Frontier mate NF Railway angkang Railway Track Electrification asai kideng pona bangke apor pen aprang dam bomason si thek pon longlo labang so sai kideng pon laki Indian Railway se hin pen ningkan surihini ra thongke aprang jong net zero carbon emission ang theke wanji aphan kabor I ponalong isilo lapuson si Northeast Frontier Railways Chief Public Relation Officer mate PRO Sabyasachi de hin pen kithan ke pachini pona tengke Ningkan surihini ra kripli lapen surihini ra inkora ke thom aningkanang bong NF Railway ke parlopon road kilometers pharokre trogra trokke braisi ajak kiding an railway tracks electrification asai patang pon etlo lapen non ke tangte ke do ansitame labang so aningkan mati jonga cheklo angbong ke patang ponje aphansi ke mang pon padolo buta than pon thu Lapuan chota kalilang India det pharokre sirkebra plikebra troxy aningkana hut independence ke longpen ke chenglok surihini ra krepli aningkanang bong electric railway tracks aja kaselam lake suring ko raisira pharopli ra krekethom road kilometers an henlo bonsitame non ke damtang aningkan mate ningkan sirkep angbong surihini ra krepli pen surihini ra ingkora ke thom aningkanang bong si road kilometers suri thongkebra troxy ra Tracy ajak kiding railway tracks along electrification asai kiding pon pachun pon lo labangso kitang pon pen India ader along phantrok sirkep ra ke thom an ningkan sirkep angbong ke bat pon thek pon long lo katu kawe pang rumpet pen phantrok sirkep dokai road kilometers suri phokebra ner kebra pharop lira inkora pli an ajak railway tracks along electrification asai chun pon lo Lasong bong pen phan phokep dokai an kidam tang ningkan phong bong si pachun ponlo ningkan surihini ra inkora ke thom aningkan aprang India Railway se hin pen pier thang kang along ke thenai green railway with zero carbon emissions ke paman ponji aphansi kachisik pon padolo
Nonamat long recruit limate 14 states lapen union territories along Phan Pharui si railway track along electrification asai tangpon etlo. Lasila ke labang so akemang along kichun ponjiang theklo puta thanpon thu. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Tante pinya dapat birta ke laman si kan tom perlu.